Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Барбонова. Хадата һайхан Захаамин Буряад Уласта бэлигтэй бэрхэ зониие бэлэглэһээр лэ, тиигээд мүнөөдэрэй дамжуулгымнай айлшан Захаамин нютагай мандажа байһан одон залуу дуушан Алёна Цыбенова. Алёна, сайн байна. Зай, мүнөө сагта гээд олон зон таниие танихаар болонхой, мэдэнэ, тиибэшье өөр тухайгаа, энэ дуушанай зам тухайгаа нэгэ дэлгэрэнгыгээр хөөрөөд үгыт даа. Би бага наһанһаа хойшо дуунда дуратай байһан байгааб. Тиигээд лэ энэ дуунайгамни дуран гэхэ юм гү, хүсэл гэхэ юм гү, наһан соомни үгтэһэн байна минии түбиһөөнни. Түбимни хамниган угай болоно. Тиигээд тэрэ угайн талаар ерэгшэм ха юм даа гэжэ ойлгожо байнаб. Тэрээнһээ хаанашье ошожо, хоргодожо болохогүй юм ха юм даа. Тиигээд лэ 2016 ондо нэн түрүүшын дуун бэшэгдэһэн байна. «Эхэ Буряад» гэжэ нэрэтэй дуун. Манай нютагай Бимбажа Браднаева үгыень бэшэһэн байна. Хүгжэмынь Светлана Санжитова гээд баһа манай Захаамин аймагай мэдээжэ хүгжэмшэн, дуушан. Тиигээд тэрэ дуунһаа эхилээд лэ саашаа дуунуудые бэшэжэ, дуулажа ябаха болоһон байнаб. Бага наһандаа хаанабта баһа иигээд дуулажа һураһан гүт, багшатнай хэн байһан бэ? Бага наһанһаа хойшо минии эжымни жэл бүхэндэ намайе тэрэ манай буряадай мэдээжэ мүрысөөн, «Дангина Баатар» гэжэ мүрысөөндэ ходо намайе бэлдэхэ, өөрын хубсаһыем һүниие дүүрэн һуужа оёхо. Тиигээд лэ тэндэ байһан манай багшанар, Сэржэма Дашинимаевна гээд байгаа. Юунэй, хатар заадаг байгаа. Дуу һургаха гэжэ тиимэ нэгэ багша ехэ манай нютагта үгы байдаг байгаа. Тиигээд тэрэ өөрыгөө шадалаар лэ юумэ иигээд лэ, кассет, юун, музыка юумэ шагнаад лэ, дахаад лэ дууладаг байһан байнаб. Тиигээд лэ жэл бүри 11-дэхи юун, класста оросороо тэрэ «Дангина Баатарта» участвовалхаш. Тиигээд лэ бүхы тэрэ ондоо «Наранай туяа», тэрэ мүдэ хуу манай конкурснуудта участвовалдаг шэ. Эжытнай өөрөө дууладаг байгаа гү? Эжымни өөрөө дуулаха дуратай, тии. Тиигээд тэрэ хүнүүдэй урда тээ гараад хэлэхэеэ, дуулахаяа нэгэ заа эшэдэг байһан байгаа. Тиигээд тэрэ, видимо, анханайгынь юм байгаа, хүсэлынь, дураниинь байһан байгаа. Тиигээд тэрэниие тэрэ саашань яажа яагаагүй. Буряад дуун гээшэмнай баһал энэ манай ябуулха, саашаа урагшаа харуулха, залуушуулда, залуу үхибүүдтэ, заахан үхибүүдтэ харуулха юумэн ха юм даа, тэрэ хэлэеэ дэмжүүлхэ, саашань дамжуулха гээл даа. Тиигээд лэ энэниие иигээд лэ академи культурада һураһан байнаб, баһа дуунай эсэдэ һураад лэ, саашаа иигээд лэ, хуу иигээд лэ, ходол иигээд лэ, заахан наһанһаа хойшо дуун минии хажууда ходо ябагша байһан байгаа. Тиигээд мүнөө болотор ябажа байна. Тиигээд ямар бэ даа студи юумэ соо баһа һураһан байнат, хабаадаһан байнат, энээн тухай хөөрөөд үгыт. 2022 ондо, 21 ондо Улаан-Үдэ хотодо буужа, нютагһаань ерэһэн байнабди. Тиигээд лэ тэрээнһээ хойшо Цыден-Еши Бимбаев гэжэ манай буряадай мэдээжэ дуушан, багша, буряад арадай дуунай багша болоно ха юм даа. Танил байһан байгаабди оюутан байһанһаа хойшо. Тиигээд би шамдаа ерэжэ халта дуулаха, юугээ, хоолойгоо нэгэ заа яажа, унтажа байгаа юм гү даа, хоолоймни нэгэ заахан һэргээхэ хэрэгтэй гээд, үнинэй дуулаагаа, тиихэдэм ерыш гэнэ ха юм. Тиигээд ерээд, хөөрэлдөөд, за, ябаха болооб дуунда, намайгаа яажа сэлээ, неделидэ хоёр эхилжэ ябааб жэл соо. Тиигээд лэ өөрынгөө юун нээгдэбэ, театр бурятской песни, дуушан гээд нээгдэбэ. Тиигээд тэндэнь оролсоод, хабаадалсаад, сугтаа бүхы Агаар ябаабди, тиигээд Захаамин ошообди, Ивалгаар ябаабди. Ехэ гэгшын гастрольнуудые хээбди, ябаабди, олон, театр дуушанда байха дээрээ хэды дуу, гурбан дуу бэшэгдэһэн байна. Хоёр клип гараһан байна. Хоёр клип гараһан байна. Тиигээд лэ нэн түрүүшын дуун гэхэдээ манай Хуртага һайхан, Захаамин аймагай Хуртага һайхан нютагтаа зорюулжа бэшүүлһэн дуун. Энэ дуумнай манай нютагай баһал Галина Ринчинова гээд бэшэһэн байна үгэнүүдынь, хүгжэмынь Вера Шобосоева бэшэһэн байна. Манай буряадай мэдээжэ дуушан. Тиигээд хоёрдохи дууниинь «Эдир наһанайм дуран», нүхэртөө зорюулжа бэшүүлһэн дуун. Тэрэ дуумнай түрүүшын дуран тухай дуун. Тиигээд тэрэ дуугымнай Туяна Баларьева гээд Эрхүү можын шүлэгынь бэшэһэн байна. Тиигээд хүгжэмынь баһал Вера Шобосоева бэшэһэн байна. Тиигээд тэрэ хоёр дуундамнай клип гаранхай. Тэрэ клибүүдынь танда үгэхэб, харуулжа байгаарайгты. Тиигээд саашадаа гэхэдээ театр эстрады Зоригто Ононотой Гичиевэ гээд тэндэ жэл соо хүдэлһэн байна. Баһал Эрхүү можоор, Агын округоор, Улаан-Үдэ дээрэ томо юунүүдээр, тайзан дээгүүр гараһан байна, ябалсаһан байна. Тиигээд лэ тэндэ хүдэлжэ байхадаа нэгэ клип гараһан байна, дуун гараһан байна, «Баабайн басаган» гэжэ нэрэтэй. Тэрэ дуумнай бэшээ, манай Санага һайхан нютагай Соёлма Самбуева гээд мүнөө мэдээжэ поэт боложо байна. Хүгжэмынь манай нютагай, Захаамин аймагай Гомбо Бадмаев гэжэ нэрэтэй хүгжэмшэн бэшэһэн байна. Тиигээд энэ дуумнай гэхэдээ минии абадам зорюулагдаһан дуун, 55 наһанайнь ойн баярта зорюулагдаһан дуун. Тиигээд баһал клип гаранхай, видео зураг, Еши Дармахеев гэжэ нэрэтэй. Баһа манай нютагай мэдээжэ морин хуур дээрэ наададаг, баһа видео зураг хэдэг хүбүүн. Баһа багша мүнөө болоод байна. Тиигээд саашадаа гэхэдээ Зоригто Жамцаранович, Нона Вальжановна хоёртоо ехэ баярые хүргэнэб. Ехэ гэгшын намда һургаал үгэһэн байна. Тиигээд лэ яагаад тэрэ тайзан дээрэ гараад, яагаад өөрыгөө харуулха, яагаад дуулаха, яагаад хүнүүдтэ дураа үгэхэ, яагаад баярлуулха, хуу тэрэ нюур амаа яагаад будаха, ямар костюм юумэ яагаад аяатайгаар абаад ябаха, харуулха, үмдэхэ, олон юумэндэ һургаал үгөөл даа. Тиигээд ехэ баярые хүргэнэб. Иимэ дүй дүршэлтэй болоод, тиигээд өөрынгөө нэгэ хубиин тоглолто, «Хадынти басаган» гэһэн нэрэтэй тоглолто хэһэн байнат, энээн тухай хөөрөөд үгыт. «Хадынти басаган» гэжэ тоглолтомнай минии өөрынгөө нэн түрүүшын тоглолто болоо. Апрелиин 11-дэ, энэ үнгэрһэн жэл, 2025 ондо болоһон байна. Буряад манай һайхан театр соо. Ехэ баярые хүргэнэб Буряад театрта. Заахан багахан наһанһаань Буряад театрта ябаха дуратай байһан би, ходо һанадаг байгааб. Энэ театр соо өөрын тоглолто хэхэ һаа, ямар гоё байгаа гэжэ хүсэлтэй байгааб. Тиигээд тэрэ хүсэлни 2025 ондо бүтэбэ, ехэ тэрээндэ баяртайб. Тиигээд манай Буряад телевидени, танда баярые хүргэнэб, баһа намайгаа дэмжэжэ, хүгжөөжэ, туһа хүргэһэндэтнай ехэ баярые хүргэнэб. Тиигээд манай бүхы радио, телевидени хуу булта ехэ гэгшын туһа хүргэһэн, баярые танда бултандатнай хүсэнэб. Тиигээд хэр үнгэрөө гээшэб энэ тоглолто? Энэ тоглолтомнай минии бүхы тэрэ бэшүүлһэн минии дуунуудымни хуу харуулагдаа, дуулагдаа. Энэ дуунуудымни иигээд хараад үзэбэл, хуу эхэнэр хүнэй зам, ямар эхэнэр байхаб, эжы болоһоной буян жаргал, басаган байһандаа баяртайб гэһэн нэгэ тиимэ удхатай юун, тоглолто болоо. Тиигээд энэ тоглолто дээрэмнай хуу байһан минии нүхэд ерээ, хэд гэхэдэ, манай Захаамин аймагаймнай минии нүхэд басагад Аюна Баирова, манай буряад театр «Байкалаймнай» мэдээжэ дуушан Ирина Шагдурова, Буряад ороноймнай баһа мэдээжэ дуушан Ганди Галсаннимын, мүнөө яһала мэдээжэ болоод байна Содном Надежда Доржиевай ерээ. Тиигээд тэрэ сагта апрелиин 11-дэ би «Захаамин дуулана» гэһэн проектдэ дуулажа байһан байгааб. Ну, жэл соо, энэ мүнөө 2025-да жэл соо дуулааб, ябалсааб, ехэ юу хээб даа, но энэниие мүнөө хөөрэжэ үгэхэб тодохоноор. Тиигээд энэ концерт дээрэ яһала гэгшын олон хүн байгаа, залмнай хуу дүүрэн хүнүүдээр байгаа. Тиигээд яһала баярые хүргэнэб манай Захаамин аймагаархинда, манай Буряад ороной арад зондо ехэ баярые хүргэнэб, ерэжэ намайгаа хаража, хүмүүжүүлжэ, дээшэнь үргэжэ, гоё гэгшын ехээр альгаа ташаа, яһала гэгшын поддержка үгөө гэжэ һананаб. За, энээгээр тиигээд энээн дээрэ тогтохо бэшэ, үшөө саашадаа үшөө ехэ һайхан тоглолтонуудые хэхэ байгаа ёһотойт. Ёһотой, тиимэ ехэ зорилготой. Эхилһэн хойноо саашаа гээд лэ, урагшаа гээд лэ, буряад һайхан нютагайнгаа арад зоноо баярлуулха ехэ гэгшын түсэбтэй ябана ха юм бибди даа. За, гоё гээшэ. Тиигээд энэ «Захаамин дуулана» гэһэн баһа түсэб тухайнда һануулба гээшэт, энээн тухай хөөрөөд үгыт. «Захаамин дуулана» гэжэ түсэб декабрь һарада 2024-дэ эхилһэн байнабди. Энэмнай гэхэдээ Буряад ФМ радиодо залуушуул суглараад, Захааминай залуу дуушад, дуулаха дуратайшуул, профессиональнашье дуушан байха, миншье дуунда дуратай хүнүүд байха, образовани үгы, тиигээд хуу суглараад, Буряад ФМ-дэ тэрэ «Квартирник» гэжэ юуе, передачада амидыгаар дуулаад, прямой эфиртэ гараад дууладаг байһан байгаабди. Гитара юумэн доро гээд. Тиигээд энэмнай яһала юм болоо, хүнүүдтэ һайшаагдаа. Шагнаха хүнүүд олон болоо Буряад ФМ-дэ. Энэ, именно энэ «Квартирник» ходо шагнадаг байгаа. Олон хүнүүд таниха болоо. Нэн түрүүшын минь Захааминай залуушуул «Квартирник» гээд ябадаг байгаабди. Буряад ФМ-дэ ябаа, ябаа. Тиигээд лэ юм болоо. Томо тоглолто болоо, манай Захааминай землячествын тоглолто болоо. Тэндэ бултаа дуулаад, шиидэбэри гаргаабди бултаа. «Захаамин дуулана» гэжэ проект хээд, Захааминайнгаа поэдүүдые, Захааминай хүгжэмшэнүүдэй дуунуудые гаргая гэжэ. Буряад зондоо, орондоо мэдүүлье, тиимэ Захааминда иимэ хүгжэмшэд, иимэ поэдүүд, иимэ дуушад бии юм гэжэ. Тиигээд нютаг нютаг дээрэ бидэ булта ондо ондоо нютагууд байха юм даа, өөһэдыгөө аймаг соогоо. Тиигээд эхилхэдээрээ тэрэ залуу дуушадаа дээшэнь дэмжэхэ, хүгжөөхэ гэжэ, шэнэ дуунуудые бэшэхэ гэжэ шиидэбэри гаргаад, нютаг нютаг дээрэ тоглолтонуудые табяабди. Би Хуртага нютаг дээрэ бултаа ерээд тоглолто табинабди, шэнэ дуу презентаци хэнэбди, гаргаанабди, вот тиимэ удхатай, бүхы аймагаараа ябаабди. Һүүлээрнь томо тоглолто район, юундэ, аймагайнгаа эгээн томо тайзан дээрэ гаража, тоглолто харуулһан байнабди. Ямар гоё. Тиигээд мүнөө энэ проектмнай декабрь һара соо, шэнэ жэлэй урда тээ, юун гараа, томо «Квартирник» тоглолто хээбди. Томо кафе соо 200 гаран хүнүүд суглараа, ехэл дуратай, яһала ерээ, тэрээндэ баһа ехэ баяртайбди. Тиигээд саашаа гэхэдээ баһал олон дуунууд мүнөө үшөө бэшэгдэжэ байна. Баһал тоглолто юумэ хуу ажалай юун соо ябажа байна. Тиигээд «Захаамин дуулана» гэжэ проектмнай юугээр гоёб гэхэдэ, тэрэ дуулажа байһан хүнүүднай хуу өөрын юутэй. Ондо ондоо манертай, ондоо, каждый залуу хүмнай ондо ондоо байна. Тиигээд тэрээгээрээ яана, һайшаагдана, видимо, хүнүүд. Тиигээд саашань хэлэбэл, мүнөө иигээд ноябрь, декабрь һара соо яһала ехэ юм, ну, минии наһан соо гээл даа. 2025 ондо яһала ехэ ушарнууд болоһон байна, ехэ томо минии наһан соо гээл даа. Тэгээд ехэ амжалтатай жэл болоо гү? Һайн жэл болоо, тэрээндэ ехэ баяртайб. Тэгээд лэ ноябрь һара соо, декабрь һара соо Ноябрь һара соо эхилһэн байна, энэ конкурс «Миссис Азия Бурятия» гээшэдэ хабаадалсаһан байнаб. Тиигээд энэ конкурсымнай намда яһала туһа бэрхэ, хоёр һара соо бэлдэлгээн болоо. Тиигээд тэрэ хоёр һарын хугасаа соо тэрэ мастер-класс, яагаад тэрэ сценээр ябахаб, модельная походка, яһала гэгшын һургаал үгэһэн байна намда. Тиигээд тэрээндэ ехэ баяртайб. Тиигээд финал, конкурсын финал «Фениксын» тайзан дээрэ болоо, томо, томо тайзан дээрэ. Тиигээд лэ олон хүн баһа байгаа. Тиигээд би өөрөө гурбадахи һуури абанхайб. Вице-миссис Азия Бурятия 2025 гэжэ нэрэтэй. Тэрэмнай буряадаар хайшаа гээд оршуулха юм даа. Хүндэхэн байха гээшэ даа. Тиигээд тэрээндэ ехэ баяртайб. Тиихэдэ баһа нэгэ «Хада тайгын басаган» гэһэн клип баһа буулгаһан байнат, энээн дээрэ ямар ажал хэгдээб? Энэ клипмнай, энэ дуумнай гэхэдэ, буряад басаган, һамган тухай, энэмнай гэхэдээрээ, энэ мүнөө хүндэ хүшэр сагта яагаад манай буряад эхэнэрнүүд яагаад байдаг бэ? Нүхэрөө яагаад хүлеэдэг бэ? Яагаад үхибүүдээ абаад ябана? Бүхы тэрэ хүдөөдэ байһан эхэнэрнүүд хуу байһан ажал, газаадахи ажал, гэрээ досоодохи ажал, хүгшэн эжы абаа хараад ябана ха юм даа. Үхибүүдээ хараад ябана ха юм даа. Тиигээд лэ хуу юумэн мүр дээрэнь унаад байна ха юм даа. Тэгээд лэ бүхы тэрэ, бүхы эхэнэрнүүд, эжынэр, эхэнэрнүүд хуу булта һахюуһадтаа мүргэжэ байна ха юм бибди даа. Хүбүүдэмнай һайн ябаад ерэхын түлөө гэжэ. Хэн энээниие бэшэһэн байнаб? Энэ дуугымнай бэшэхэдээрээ манай Захаамин аймагай Үлэгшэн нютагай Тамара Занаева гээд бэшэһэн байна үгыень. Хүгжэмынь Бата Гуранов гээд. Баһа манай мэдээжэ хүгжэмшэн, музыкант, манай Буряад ороноймнай. Тэгээд энэ клип зохёоходоороо би өөрөө режиссёр гээд яаһан байнаб. Нэн түрүүшын тиие выступала гэхэ юм гү. Өөрөө баһа клиптээ наадаһан байна. Хуу бүхы клиптээ өөрөө наадаһан байна. Тэгээд минии нүхэрэймни абгазынь, түрэһэн абгазынь, хадам эжынь боложо наадаа. Тэгээд абыгамни талаар двоюродный төөбиимни болоно. Валентина Мункуева гээд, һахюуһамнай боложо, тэрэ мүргэжэ, тэндээ баһа мүргэжэ һууна гэжэ удхатай юм наадаһан байна. Тэгээд нүхэрэмни манда тэрэ сугтаа дуулажа ябагша хүбүүн Буян Гармаев боложо наадаһан байна. Тэгээд хүйтэн сагта үбэл саһан, юун, фермэ дээрэ снималагдаһан байна. Тэгээд лэ, ну, үшөө дулаан байгаал даа, дулаан, нэгэ заа дулаанда сутуудааб даа, яаһала. Тэгээд морёор, Гром гэжэ нэрэтэй морин баһа оролсоһон байна манай нютагай. Гоё гэгшын морин, тэрэ зааханһаань, бага наһанһаань хойшо моридто би дуратайб, тиигээл. Хараад үзэхэдэ, бүхы клип соомни морид харагдагшал даа, ябагша. Тэгээд иигээд минии клибүүдые, дуунуудые харабал, хуу минии аха дүүнэр оролсоһон байна. Юундэб гэхэдэ, би һананаб, тэрэ хүгшэрхэдээрэмни, үхибүүдэмни, аша гушанарни харахал даа, вот энэ төөби таабаймнай ямар байгааб, хэн байгааб, иимэ ямар гоёор манай бүлыгэмнай түүхэ соо үлэхэ ха юм даа. Ганса бүлыгэмнай бэшэ, бүхы буряадууд дуугаараа, буряад хэлээрээ ямар дуунууд манда байгааб гэжэ хуу ехэ гэгшын томо түсэбтэй ябана ха юм бибди даа гэжэ һанагшаб. Ямар гүнзэгы удхатай энэ ажалаа хэнэ гээшэбта, буряад ороноо, нютагаа, соёлоо иигэжэ суурхуулжа ябаһандатнай ехэ һайшаалтай байна. Баярлалаа. Саашадаа иигээд урагшатай, амжалтатай ябыт даа. Баярлалаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.